note le son du 7 Jumbo ou du 336. Quand ça rythme comme ça, c'est excellent. Sans faire le bien moteur du mieux quand même. Pauvre voiture, elle est en grève. Oui, il est toujours dur. Il doit prendre de tout celui-là. J'aime beaucoup. Le pilote, il rigolait alors zéro. Ça va vite. Moi, je pense que c'est un 0, 0, 0 des familles. Vous en dites quoi? Vu l'hélico et tout. Respecte, monsieur. Le on-board, il est incroyable. As-tu vu la chicane? Oh, le manche incroyable.